Welcome back to Apa S Channel. Aktiviti kita pagi ni panggang pulut sempena Christmas. Panggang babi lagi. Alright. Ni family kita betuk. Ha, bala family betuk magang tu. Panggang kitai. Panggang ikan tilapia, panggang babi. Tu anu nya. Tu tukang panggang kitai tu pagi tu ipar ku. Benung ngecas. Bala semua benung ngecas. Tumbang baru siko pagi tu. Babi pagi tu. Nya kek iya. Mata kenuan anu nya berapa pulut. Nah. Urung pulut. Nyen siko daging. 30 kilo. Santai kitai tu ditu pagi tu. Udah muak ke lemai tu. Hmm. Hmm. Guna operation siko nya. Right. Okey, ya meda panggang kami pagi tu nya. Pagi nyu tengah hari. Cunui, cunui, cunui. Special empu anu nya tu. Lemang tu tu lemai tu. Tu style iya. Style kitai ngadu ke lemang. Ngam. Chapuh sehari tu. Pegila Christmas sehari tu prepare preparation untuk Christmas. Chapuh kami sebuat tu ditu. Oh, iya ke main mercun, main mercun nya dia. Iya ke on on nya. Tu iya keto iya pulut begitu iya kitai enda irau ke iya angus laban ne bisi uhh zinc iya. So iya di belakang tu ditu pulut kita tu. So style iya sampai iya udah mansau lagi baru kita ngalih ka. On on bala on tu ditu. Benung on. Rancak sida kindu tu benung on. Uchak da ujan malam. Ujan. Kereta aku bisi buat tu ditu. Steady. Bala benung on ditu steady mega. Makai tunu babi. Manggang ikan. Ikan tu semak ngambi dia. Ngan rumah enti sepit sepiak nya. Alright guys. Jangan lupa like, comment dan subscribe Apai Ash channel. #MeruanSayau. Dadah.